hita ganup. Ito tung songon on pe torsa ni ulos songon partanda ulos pansamot dohot tole pasahaton nami tu hamuna. Sotung dibereng kole sian torsa ni ulos on. Alai bereng ma sian ias ni roha. Molo tung pe adong manginongi roham di bagasan sadari on mamereng pardompakanku lae dohot ito, ndang na hubaen-baen i. Na jut do rohangku ito. Boasa ma holan na naeng parbogason di borungkon ro marsahiton tu ia. Mulak hamu ito, sahuta nami, hurang sehat ma hamu ito. Asa holan na tangis do ahu na sandungku on. Tuhan, so tung maksud i, ipe ho hubereng borungku. Ai mauliate ma di Tuhan ito. Hutes do basa-basa ni Tuhan. Mulai sian hutanta satonga dalan, hucoba do mambuat mobil, selamat ito. Sahat tu jolo ni jabumon, husahaon. Mauliate. Alani do ito, ndang boi hupadudu, naeng hucoba do hupapinar bohingki alai ndang boi. Alani i ma, alani jut ni rohangku do, ndang adong na hurang manang na adong. Jadi marpangidoan ma, ahu pe mangido tu laengku na botong, tangiangku na so sehat ahu ito bah. Hita pe sehat. Jadi di ari na uli di bulan na tangkas on, di bulan panggabean on, pasahatonku ma tu ho ulos pansamot naung sah ma di bagasan sadari on. Na gabe parumaenmu ma borungkon, helangku ma anakmu si Dendi Butang Hutabarat. Ahu ndang tongka ahu manggoari hela, na huanggap do anakku. Padahal anakku holan sada do ito. Ndang huanggap pos tu hela, anakku do. Songon i sada do huanggap anakku do. Jadi mauliate ma di Tuhan, sude on parhitean do on, sai mangasi ma Amanta Debata, pininta di ulaonta di bagasan sadari on. Asa dapot ma tong songon didokkon di tua. Andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni lombu. Mangasi ma Amanta Debata. Sai ganjang ma umur ni laengku dohot ibotongku. Togu-togu ma lombu sahat tu na marnida, sahat tu na martua. Sahat-sahat ni solu, sahat ni gunung, sahat tu pasahat hami tu pamatangmuna. Ulos pansamotan. Mangasi ma Amanta Debata sian hita nami. Marsamot ma Tondi ni Amanta Debata. Parmusik nami.